PUBG को कैसे खेलता है? PUBG को खेलना आसानी नहीं, नामुमकिन भी नहीं है। उसको मारने के लिए 1 लाख रुपया चाहिए, उसको लिए हम से मैं एक चक्कर में मारूंगा तो मर जाएगा। এনেকা धपांग, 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 ऐसी जादू कर दूंगा। ये पास अलग है, पास अलग को yébung को तोड़ दूंगा। देखो मेरा PUBG कैसे खेलता है। My God, ऐसे खेलता है। ये कैमरामैन भी अच्छा नहीं है। मैं, my God, वाह, what is your name? My father name is Yakalu Doley. Your father name is Kamulu Doley. Ngok aminé Yakalu, ngok bak aminé Suntama, ngoluk oyok aminé Busumi, ngoluk yayok aminé Taigin Bilagang. Yayok kaj. Yokori. Oyok kaji. Busumi émda. Bawok kaji. Yakalu émda. Ngoluk yagudbo okkaji. Migru. Migru émda bura aminé putokone. Ngok aminé. Ngok aminé Kamang émda. Ngok aminé Kamang émda. Amin rure Kamang émda. Okui gani. Iru huduna ai kamponete akon hak sini. Konang ko iram pura supa mulo. Konerok. Konerok iya bunga ada. Nampu, nampu. Nampu, nice to meet you. Ya, Pak. Yéppunam nama kela. Taiko milirun kela. PUBG, PUBG, ere, ere, ere. Ya, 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 यहाँ मार दो, यहाँ मार दो, यहाँ मार दो। ये, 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 PUBG, PUBG, कोना, कोना, कोना। ये, ये, ये।